devenue Rutebeuf. Que sont mes amis devenus, que j'avais de si près tenus et tant aimés? Je crois qu'ils sont trop clairsemés. Je ne les ai pas entretenus, je les ai perdus. De tels amis m'ont fait du mal, car jamais, tant que Dieu m'affligea de tous côtés, je n'en vis un seul dans ma maison. Je crois que le vent les a emportés. L'amour est morte. Ce sont amis que vent emporte, et ils vantaient devant ma porte. Les emporta. Il pleure dans mon cœur. Paul Verlaine. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie, par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie, ô le chant de la pluie. Il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure. Quoi? Nulle trahison? Ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Le ciel est par-dessus le toit, Paul Verlaine. Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme. La cloche dans le ciel qu'on voit doucement teinte. Un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait, ô toi que voilà, pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait, toi que voilà de ta jeunesse? Les métiers, Jean Écart. Sans le paysan, aurais-tu du pain? C'est avec le blé qu'on fait la farine. L'homme et les enfants, tous mourraient de faim. Si dans la vallée, sur la colline, on ne labourait et soir et matin. Sans le boulanger, qui ferait la miche? Sans le bûcheron, roi de la forêt? Sans poutre, comment est-ce qu'on ferait la maison du pauvre et celle du riche? Même notre chien n'aurait pas sa niche. Où dormirais-tu, dis, sans le maçon? C'est si bon d'avoir sa chaude maison, où l'on est à table, ensemble, en famille. Qui cuirait la soupe au feu qui pétille? Sans le charbonnier, qui fit le charbon? Aimez les métiers, le mien et les vôtres. On voit bien des seaux, pas un seau métier. Et toute la terre est comme un chantier, où chaque métier sert à tous les autres, et tout travailleur sert le monde entier. Il était un roi, Maurice Carême.
Il était un roi si pauvre qu'il n'avait pas même un chien. Il traversait son royaume, pieds nus, comme un bohémien. Mais tous ceux qui lui parlaient se sentaient les rois du jour, tant sa voix leur inspirait de force grave et d'amour. Ainsi, ce roi sans couronne créait chaque jour des rois, car la vraie royauté donne bien plus qu'elle ne reçoit. Les conquérants, José Maria de Heredia. Comme un vol de gerfaux hors du charnier natal, fatigués de porter leur misère hautaine, de palos de moguer, routiers et capitaines, partaient, ivres d'un rêve héroïque et brutal. Ils allaient conquérir le fabuleux métal que Cipango mûrit dans ses mines lointaines, et les vents alizés inclinaient leurs antennes au bord mystérieux du monde occidental. Chaque soir, espérant des lendemains épiques, l'azur phosphorescent de la mer des tropiques enchantait leur sommeil d'un mirage doré, où penchés à l'avant des blanches caravelles, ils regardaient monter en un ciel ignoré du fond de l'océan des étoiles nouvelles. Ma frégate, Alfred de Vigny. Qu'elle était belle, ma frégate, lorsqu'elle voguait dans le vent. Elle avait au soleil levant toutes les couleurs de l'agate. Ses voiles luisaient le matin comme des ballons de satin. Sa quille mince, longue et plate portait 2 bandes d'écarlate sur 24 canons cachés. Ses mains en arrière penchées paraissaient à demi couchées, 10 fois plus vives qu'un pirate. En 100 jours, du Havre à Surat, elle nous emporta souvent. Qu'elle était belle, ma frégate, lorsqu'elle voguait dans le vent. Heureux qui, comme Ulysse, Joachim du Bellay. Heureux qui, comme Ulysse, a fait un beau voyage, ou comme c'est celui-là qui conquit la toison, et puis est retourné plein d'usages et raisons, vivre entre ses parents le reste de son âge. Quand reverrai-je, hélas, de mon petit village fumer la cheminée? Et en quelle saison reverrai-je le clos de ma pauvre maison, qui met une province et beaucoup d'avantages? Plus me plaît le séjour qu'ont bâti mes aïeux, que des palais romains le front audacieux. Plus que le marbre dur me plaît l'ardoise fine, plus mon Loir gaulois que le Tibre latin, plus mon petit Liré que le mont Palatin, et plus que l'air marin la douceur angevine.
Château de Loire, Charles Péguy. Le long du coteau courbe et des nobles vallées, les châteaux sont semés comme des reposoirs. Et dans la majesté des matins et des soirs, la Loire et ses vassaux s'en vont par ses allées. 120 châteaux lui font une suite courtoise, plus nombreux, plus nerveux, plus fins que des palais. Ils en ont Valençay, Saint-Aignan et Langeais, Chenonceau et Chambord, Azay, le Lude, Amboise. Et moi, j'en connais un dans les châteaux de Loire, qui s'élève plus haut que le château de Blois, plus haut que la terrasse où les derniers Valois regardaient le soleil se coucher dans sa gloire. La moulure est plus fine et l'arceau plus léger. La dentelle de pierre est plus dure et plus grave. La décence et l'honneur et la mort qui s'y grave ont inscrit leur histoire au cœur de ce verger. Et c'est le souvenir qu'a laissé sur ses bords une enfant qui menait son cheval vers le fleuve. Son âme était récente et sa cotte était neuve. Innocente, elle allait vers le plus grand des sorts. Car celle qui venait du pays tourangeau, c'était la même enfant qui, quelques jours plus tard, gouvernant d'un seul mot le rustre et le soudard, descendait de Vermain ou montait vers Jargeau. Le cygne, Sully Prudhomme. Sans bruit, sous le miroir des lacs profonds et calmes, le cygne chasse l'onde avec ses larges palmes et glisse. Le duvet de ses flancs est pareil à des neiges d'avril qui croulent au soleil, mais ferme et d'un blanc mat, vibrant sous le zéphyr, sa grande aile l'entraîne ainsi qu'un lent navire. Il dresse son beau col au-dessus des roseaux, le plonge, le promène allongé sur les eaux, le courbe, gracieux comme un profil d'acanthe, et cache son bec noir dans sa gorge éclatante. Le chat, Baudelaire. Dans ma cervelle se promène, ainsi qu'en son appartement, un beau chat, fort doux et charmant. Quand il miaule, on l'entend à peine, tant son timbre est tendre et discret. Mais que sa voix s'apaise ou gronde, elle est toujours riche et profonde. C'est là son charme et son secret. Cette voix qui perle et qui filtre, dans mon fond le plus ténébreux, me remplit comme un verre nombreux et me réjouit comme un philtre. Elle endort les plus cruels mots et contient toutes les extases. Pour dire les plus longues phrases, elle n'a pas besoin de mots. Non, il n'est pas d'archet qui morde sur mon cœur, parfait instrument, et fasse plus royalement chanter sa plus vibrante corde. Que ta voix, chat mystérieux, chat séraphique, chat étrange, en qui tout est comme en un ange, aussi subtil qu'harmonieux.
De sa fourrure blonde et brune sort un parfum si doux qu'un soir j'en fus embaumée pour l'avoir caressé une fois, rien qu'une. C'est l'esprit familier du lieu. Il juge, il préside, il inspire toute chose dans son empire. Peut-être est-il fée, est-il Dieu? Quand mes yeux vers ce chat que j'aime, tirés comme par un aimant, se retournent docilement et que je regarde en moi-même, je vois avec étonnement le feu de ses prunelles pâles, clairs fanaux, vivantes opales, qui me contemplent fixement. J'aime l'âne si doux, Francis Jean. J'aime l'âne si doux, marchant le long des houes. Il prend garde aux abeilles et bouge ses oreilles. Il va près des fossés d'un petit pas cassé. Il réfléchit toujours, ses yeux sont en velours. Et il reste à l'étable, fatigué, misérable, ayant bien fatigué ses pauvres petits pieds. Il a fait son devoir, du matin jusqu'au soir. Qu'as-tu fait, jeune fille? Tu as tiré l'aiguille. Mais l'âne s'est blessé, la mouche l'a piqué. Il a tant travaillé que ça vous fait pitié. Il est l'âne si doux, marchant le long des houes. La guenon, le singe et la noix. Florian. Une jeune guenon cueillit une noix dans sa coque verte. Elle y porte la dent, fait la grimace. Ah, certes, dit-elle, ma mère mentit quand elle m'assura que les noix étaient bonnes. Puis, croyez au discours de ces vieilles personnes qui trompent la jeunesse. Au diable soit le fruit. Elle jette la noix. Un singe la ramasse, vite, entre deux cailloux la casse, l'épluche, la mange et lui dit: Votre mère eut raison, mamie, les noix ont fort bon goût, mais il faut les ouvrir. Souvenez-vous que, dans la vie, sans un peu de travail, on n'a point de plaisir. Le coche et la mouche, Jean de La Fontaine. Dans un chemin montant, sablonneux, malaisé, et de tous les côtés au soleil exposé, 6 forts chevaux tiraient un coche. Femmes, moines, vieillards, tout était descendu. L'attelage suait, soufflait, était rendu. Une mouche survient et des chevaux s'approchent. Prétend les animer par son bourdonnement, pique l'un, pique l'autre, et pense à tout moment qu'elle fait aller la machine. S'assied sur le timon, sur le nez du cocher, aussitôt que le char chemine et qu'elle voit les gens marcher, elle s'en attribue uniquement la gloire. Va, viens, fait l'empresser. Il semble que ce soit un sergent de bataille allant en chaque endroit faire avancer ses gens et hâter la victoire. La mouche, en ce commun besoin, se plaint qu'elle agit seule et qu'elle a tout le soin qu'aucun n'aide aux chevaux à se tirer d'affaire. Le moine lisait son breviaire. Il prenait bien son temps. Une femme chantait, c'était bien de chansons qu'alors il s'agissait.
Dame Mouche s'en va chanter à leurs oreilles et fait 100 sottises pareilles. Après bien du travail, le coche arrive au haut. Respirons maintenant, dit la mouche aussitôt. J'ai tant fait que nos gens sont enfin dans la plaine. Ça, messieurs les chevaux, payez-moi de ma peine. Ainsi, certaines gens, faisant les empressés, s'introduisent dans les affaires, ils font partout le nécessaire, et partout important devrait être chassé. Le loup et l'agneau, Jean de La Fontaine. La raison du plus fort est toujours la meilleure, nous l'allons montrer tout à l'heure. Un agneau se désaltérait dans le courant du nom de Pur. Un loup survint à Jean, qui cherchait aventure et que la faim en ces lieux attirait. « Qui te rend si hardi de troubler mon breuvage ?» dit cet animal plein de rage. « Tu seras châtié de ta témérité. » « Si, répond l'agneau, que votre majesté ne se mette pas en colère, mais plutôt qu'elle considère que je me vais désaltérant dans le courant, plus de 20 pas au-dessous d'elle, et que par conséquent, en aucune façon, je ne puis troubler sa boisson. »« Tu la troubles, reprit cette bête cruelle, et je sais que de moi tu m'es-il en passé. »« Comment l'aurais-je fait si je n'étais pas né ?» reprit l'agneau. « Je tête encore ma mère. »« Si ce n'est toi, c'est donc tout faire. »« Je n'en ai point. »« C'est donc quelqu'un des tiens, car vous ne m'épargnez guère, vous, vos bergers et vos chiens. On me l'a dit, il faut que je me venge. » Là-dessus, au fond des forêts, le loup l'emporte et puis le mange, sans autre forme de procès. Le héron, Jean de La Fontaine. Un jour, sur ses longs pieds, allait je ne sais où, le héron au long bec, emmanché d'un long cou. Il côtoyait une rivière. L'onde était transparente, ainsi qu'au plus beau jour. Ma commère la carpe y faisait le tour, avec le brochet son compère. Le héron en eût fait aisément son profit. Tout s'approchait du bord, l'oiseau n'avait qu'à prendre. Mais il crut mieux faire d'attendre qu'il eût un peu plus d'appétit. Il vivait de régime et mangeait à ses heures. Après quelques moments, l'appétit vint. L'oiseau, s'approchant du bord, vit sur l'eau des tanches qui sortaient du fond de ses demeures. Le mets ne lui plut pas, il s'attendait à mieux et montrait un goût dédaigneux, comme le rat du bon Horace. « Moi, des tanches, dit-il, moi, héron, que je fasse une si pauvre chair? Et pour qui me prend-on » La tanche rebutée, il trouva du goujon. « Du goujon, c'est bien là le dîner d'un héron. J'ouvrirai pour si peu le bec, au Dieu ne plaise. » Il l'ouvrit pour bien moins, tout alla de façon qu'il ne vit plus aucun poisson. La faim le prit, il fut tout heureux et tout aise de rencontrer un limaçon. Ne soyons pas si difficiles, les plus accommodants, ce sont les plus habiles. On hasarde de perdre en voulant trop gagner. Gardez-vous de rien dédaigner, surtout quand vous avez à peu près votre compte. Le cygne et le cuisinier
Jean de La Fontaine. Dans une ménagerie de volatiles remplis, vivaient le cygne et l'oison. Celui-là destiné pour les regards du maître, celui-ci pour son goût. L'un qui se piquait d'être commensal du jardin, l'autre de la maison. Des fossés du château, faisant leur galerie, tantôt on les eût vus côte à côte nager, tantôt courir sur l'onde, et tantôt se plonger sans pouvoir satisfaire à leurs vaines envies. Un jour, le cuisinier ayant trop bu d'un coup, prit pour oison le cygne, et le tenant au cou, il allait l'égorger puis le mettre en potage. L'oiseau, prêt à mourir, se plaint en son ramage. Le cuisinier fut fort surpris, et vit bien qu'il s'était mépris. « Quoi, je mettrai, dit-il, un tel chanteur en soupe ? Non, non, ne plaise au Dieu que jamais ma main coupe la gorge à qui s'en sert si bien. » Ainsi, dans les dangers qui nous suivent en croupe, le doux parler ne nuit de rien. Prière du poète, Marie-Noël. Mon Dieu qui donne l'eau tous les jours à la source, et la source coule et la source fuit. Mon Dieu qui donne les espaces au vent pour qu'il prenne sa course, et le vent galope à travers la nuit. Mon Dieu, source sans fond de la douceur humaine, je laisse en m'endormant couler mon cœur en vous, comme un vase tombé dans l'eau de la fontaine, et que vous remplissez de vous-même sans nous. La Vierge à midi, Paul Claudel. Il est midi, je vois l'église ouverte, il faut entrer. Mère de Jésus-Christ, je ne viens pas prier, je n'ai rien à offrir et rien à demander. Je viens seulement, Mère, pour vous regarder, pleurer de bonheur, savoir cela, que je suis votre fils et que vous êtes là. Rien que pour un moment, pendant que tout s'arrête, midi, être avec vous, Marie, en ce lieu où vous êtes, ne rien dire, regarder votre visage, laisser le cœur chanter dans son propre langage. Ne rien dire, mais seulement chanter parce qu'on a le cœur trop plein. Comme le merle qui suit son idée en ces espèces de couplets soudains. Parce que vous êtes belle, parce que vous êtes immaculée, la femme dont la grâce enfin restituée, la créature dans son honneur premier et dans son épanouissement final, telle qu'elle est sortie de Dieu au matin de sa splendeur originale, intacte, ineffablement, parce que vous êtes la mère de Jésus-Christ, qui est la vérité entre vos bras, et la seule espérance, et le seul fruit. Mère de Jésus-Christ, soyez remerciée.
Citation Marie-Noël. La femme du charpentier a pris un petit sentier qui va dans les fleurs et gagne un pays de la montagne en suivant les églantiers. Elle est partie au réveil, le cœur frais dans le soleil. À peine elle ouvre sa porte que la joie au loin l'emporte à travers l'été vermeil. À sa cousine là-bas, elle apporte de ce pas sous son voile une nouvelle, si merveilleuse, si belle, que c'est à n'y croire pas. Son secret tremble et pourtant veut s'échapper à l'instant. Les petits oiseaux qui vivent dans le bleu du ciel la suivent pour chanter en même temps. Son chemin va tout entier, se jeter dans l'amitié. Le monde en fleurs l'accompagne. Un toit, là, sur la montagne, l'attend près du noisetier. Berceuse de la Mère de Dieu, Marie-Noël. Mon Dieu qui dormait faible entre mes bras, mon enfant tout chaud sur mon cœur qui bat, j'adore en mes mains et berce étonné la merveille, ô Dieu, que m'avait donné. De fils, ô mon Dieu, je n'en avais pas. Vierge que je suis, en cet humble état, quelle joie en fleurs de moi serait née. Mais vous, Tout-Puissant, me l'avez donné. Que rendrais-je à vous, moi sur qui tomba votre grâce? Ô Dieu, je souris tout bas, car j'avais aussi, petite et bornée, j'avais une grâce et vous l'ai donnée. De bouche, ô mon Dieu, vous n'en aviez pas pour parler aux gens perdus d'ici-bas. Ta bouche de lait vers mon sein tournée, ô mon Fils, c'est moi qui te l'ai donné. De main, ô mon Dieu, vous n'en aviez pas pour guérir du doigt leur pauvre corps là. Ta main, bouton clos, rose encore gênée, ô mon Fils, c'est moi qui te l'ai donné. De chair, ô mon Dieu, vous n'en aviez pas pour rompre avec eux le pain du repas. Ta chair au printemps de moi façonnée, ô mon Fils, c'est moi qui te l'ai donnée. De mort, ô mon Dieu, vous n'en aviez pas pour sauver le monde. Ô douleur! Là-bas, ta mort d'homme, un soir, noir, abandonné. Mon petit, c'est moi qui te l'ai donné. Cantique de Lourdes, Francis Jam. Nuages qui passaient, louez l'Immaculée, par les lys des vallées, par les agneaux frisés. Ah, qu'elle soit louée!
Grange qui sur les monts êtes éparpillée, et myrtilles pillées par les pauvres pinsons. Louez l'Immaculée! Vive truite d'argent, qui prenez la volée sur les eaux déroulées que l'on nomme torrents. Louez l'Immaculée! Isard interrompant vos sauteries ailées, au pied des vallées sous vos sabots tremblants. Louez l'Immaculée! Il faut ici laver nos âmes et nos plaies. De dessus une clé, un homme s'est levé. Louez l'Immaculée!